Dwi wedi bod yn cwrdd â llawer o bobl gwahanol yr wythnos hon yn trafod pob math o bethau fel shwt mae gwledydd bach yn gallu cydweithio fewn Ewrop i elwa mwy o'r Undeb Ewropeaidd. Ond y peth sydd yn cymryd drosodd yn termau ein gwaith tua diwedd yr wythnos yw TTIP, a cytundeb masnachol yna sy'n cael ei drafod ar hyn o bryd rhwng yr Undeb Ewropeaidd a'r Unol Daleithiau. Nawr, dyn ni i gyd eisiau masnachu, ond mae hyn yn mynd i fod yn newyddion drwg iawn i ni yng Nghymru. Mae'n effeithio ar safonau bwyd, safonau amgylchedd ac yn fwy na dim ar ein gwasanaethau gyhoeddus. Mae e hefyd yn cael effaith ar ein democratiaeth achos mae'n rhoi gymaint o pŵer yn nwylo cwmnïau mawr. Dwi'n cymryd rhan mewn seminar sy wedi trefnu gan ASEAN, gan y nyrshiau yr wythnos hon. Maen nhw'n mynd i fod yn drafod sut maen nhw'n gallu gweithio yn erbyn TTIP achos yr effaith ar y gwasanaeth iechyd. Ac wedyn ar dydd Sadwrn bydd grwpiau ar draws Cymru yn protestio yn erbyn y cytundeb yma. Dwi'n gobeithio bydd pobl yn dod i ddysgu mwy am TTIP, i weld sut ni'n gallu ymgyrchu, sut ni'n gallu stopo fe. Achos dyn ni'n dibynnu ar fasnachu gyda pobl eraill, ond mae rhaid i ni gael cytundeb sy'n mynd i elwa ein cymunedau, pob un ohonyn ni yng Nghymru ac yn fwy na dim bod yn diogelu ein gwasanaethau cyhoeddus achos bod ni i gyd yn dibynnu cymaint arnyn nhw.